allora alla tola mahinale tando ara jaba do kul marile nala sona mena na wala da mena ayrola entre kumala fokuda ko men kan fokuda ko di site se nyala ko dunya lolum adamade na kolon ba temi wala kota wala bila no kol ba temi bila la do kota atodi fengudal di bo men tunti en kodoma wala le hala kudal di na bila kene kan men tunti en kodoma adu antra nyala a hakilla lu nya foko ananye menu yela ani menu ye bila la antra nyala ko nya susuka hali iba sibo gwanza yesu bula komen la dia we afo ye iba kunu fo ina nya fanya kerema yade ino li yela nya men ka foka amangutule sa anise ka anya ye a hakilla buluma mankan wulle slafe anye sila ka nyonya ye oro kandu na do la opera tena ni o mente ila kanu mtusa ko flale anala wati men kelen amen la kanu yo singa ko de singali o kansimu o bali o kai nya bela denema kuna kana ke singali julute ne ne iba femfe yekuta iba femfe yekuta iba femfe yekuta ni kisiri o ma wali kula de nye bilebile o kala sabudile yemenun tata lawde ulida tutudu ila kana uru fo ila kanina ke ulu tabusikane o ko adina ke ulu creole we kelen wala aina ke finge ele yirena la kana islamin lala ele mi sonka ila sila ul labara ni mi sonka ila sila ul labara fana hali yire ta menu yen yirabi mo bode ta la bo singali ke ka foko asutemulo yalo o famuluma koni fembure men su ibulo kayita otue kabanka wa atodi tawul tafo ale yumi anya fo me kala ka foko tofaden wala trofeden yalo brikile odi moye bon lo la mena tofaden ile bulo wala trofeden ile bulo ele ma se o fola foka ko briki wala briki we kala sabudile ka ila kumade nu dondone fawru ka ba ila kumade la ka soro adubu fonya ikono bo kenya wulu kende oro men ki mbabilibre ye iba fenkuda ye lome ka fo ku iba fenkuda ye lome ila kandel ne fokuda la dankala kenya men la na kenya wuliro ado men folo ya ayela ni woti kera kenya wulu kalama ka ben sunku na jate bolima bo abe ko te kra ni de kama so ambi mbamel na ne so la dana u ka so ne kra musulma mas so mu ambi mbamel na taji ko fola u ka so ne kra musulma mas ro folo ambi mbamel na takala ko fola u ka so ne kra musulma mas ro folo u ko le kra musulma ma fo ye wulu wulu sidilo ko ni wulu sidida kan an kan fonyo bela ne femfe ko fola o be o fola nyama modum fana ma fe ala boy ban ne so tabi ka lalo ko nege so la malini ka fo maka ko ne so ka banka afoka foko velo wala bicyclette bo ato kano de element na jabara kala to kano ko yan flata ka asiyona ko to flani ko nyane gbene hakilla e ko ta fla ko ne so le gbene tamasi toro bo mo le don ko ladan men ma bo jabara la o korole kan yede men galale ka fen ladan o ro fenum fana to ladan kenya o ma akanti de menale abrila kanya bo ni ikaila kuma de na fe mbela den lo o kora idi ani afe mayrol belam ka tafe ale ko mi anye jangro kura me no ni bo to le ka foko coronavirus be afola itanya ma wonyama ko ni hakilla abone men la jamana jire do ni manyina mala nul grafula mansafula ma wala jambe ma ka foko corona ida so jo to una ngarabalu wole na fingela bo ye france kan ne anglais kan bela den do kenya kelen wole ma wolo ye corona fola fenema kudukudu ni kise ye mema wala si ye mem fadima kata no ta akorote man safuladi wala akorote jambedi iko ba nya fula nya menka han na tere da ka ko jambe fana ko mak seksene ko ni we femendi anula kano wole si ye femema iko mi tumbu sima wole kise ye femema iko mi kudukudu ye femema iko ka fema sari hamante wole iko mi femen wanyane anugunente bo nalu kala krosi yiri do yambra fala ma ko bembe ko bembe wo bembe nungu yaro bembe wanya yaro bembe wanya don korote do gredi akokana le nungunente yomi corona ire koro e nyamenka akokana le nungunente ama sisi lama yomi anyo ire corona nyanga nate ko masini yara buyala si le fasai o kosom bawo mora ye fempe ngala mola o be ngala mola kabanka do fraka ule na to kala amulo fokura do ko mora wanya ko mora nungunente yugo bande ne mora to minu ifingala me ale wanya ne fefe kala ka fadi wanya le udron tere a mo kan kono la wanya la nya jire fana ma uro nigra kenya o kala ma ko mora wanya
o kɔrɔ ka y'a waati jɔla la n'i ka a mura basi a yɛrɛ tɛ janfa kama sɔrɔ i b'a ye donna mɔ kɔnɔ a i ma kɛla yɔrɔ dɔ de dɔ minnu ka ban ka yɔrɔ tɔ lasɔrɔ bon foni mura ko ye kɔnɔ o de dɛmɛ kɛ kelen wonya ko fana foni o kɔnɔ o tuma i bɛna ɲɛ sɔrɔ a la ba kan kumaden ko bɛɛ tɛnɛ wala kala mɛn ye baara la Allah kan dɔ tuma caman olu de ye création ni fɛn kala mun na lu création kala an tɔ min ye kan karanna lu fɛ an tɛ se ka création kala kama sɔrɔ milita lu ma bɔ a lu hakili dɔ ka ban kan dɔ bɛ ban fɛn bɛɛ la tɛnɛ na ka ban ɔrɔ alu wele tikiya dɔ bɛ logique la ma singela o tuma o kosɔn alu sera ka ko nin ɲɛ jona ele mɛna kan karanna ele t'a dɔn la ka liban sa de komi ka kitabu karan bon a b'a ko mɔ karanna o kɔrɔ tɛ de ka ko i ka kolɔn o kɔrɔ le kubira sɛbɛ sɛman karan yesila sɛbɛ wul do sɛrsɛrla mol ɲina idi kolɔn kan fɔ fasa yi muna bɔ kolɔn na la felle sɛbɛnɛ yo le maka aldokra kuni kolɔn yɛrɛ woni karan dɛnɛn ti ɲɔna bon mɔmɔ na création ni ko babal ni fingel ni fen kala tuma dɔ aldolu yɛrɛ ma don karanna dolu fana don da karanna olu gbɛna le karanna o n'a ɲɔndɔlu kala kan altere kulu ɲɛ ila ɲamen kan o ma alu karamolu hɛnɛ alu alla karan dabila ka sabu kɛ olu de o sɛman b'ale histoire kɔnɔ o fa ɲɛ yɔrɔ olu de hakilimaya ka ɲa o n'an fana y'an ta dakun dɔ an y'a hakilila ka ɲa o an b'a fɔkurula da mun ɲɛfɔ sanfɛ sisan o mɔkini tolo kanko la de munna mɔkini tolo kanko la i b'a wuli t'a la fasa ko ta ni kumaden ko le y'i t'a fɔ ale kan o de tama i si t'a dɔn biriki o tɔ ele bolo k'a fɔ ko tufa wala trɔfɛden wala bɔden ele ma i yɛrɛ sɔrɔ bɔden na minnu i m'i yɛrɛ sɔrɔ tufaden na tufaden na minnu wala trɔfɛden na minnu ele k'a ko biriki wala biriki i b'a to biriki wala baara wuru i den mɛn natɔ u tɛna la tufa ko ni bɔden ko lɔnna o b'a kɛ u kuma fɔ a nɛnɛ o de o le yo min k'a fɔ ko ma bi fɔlɔ o kɔrɔ ma pɛrɛ fɔlɔ o b'a fɔ a daminɛ ɲa min kan n ko dɔ bibi dɔn bon an mɔ kɛmɛ le o b'a pɛrɛli kɔrɔlɔ fifi dogore si ma kɛ pɛrɛ la baara ko siama de kana a sabu de dinɛ mɛn wuli olu yɛrɛ m'a lɔn to ko a y'a na ka ba ni an bɛna se yɔrɔ dɔ bon an ka kɛɲɛ wɔrɔwula le fɔ kɔni u t'a bɛɛ fɔ ne o ye donɛ nin fɔ ne kɔni ka hakili di mɔlu ma dɔrɔn o kosɔn a ko ko n ba ko ne t'a jate dɔn ɲinu bɛɛ sumanɛ kan sunkun yɛrɛ le ma o kɔrɔ wɔrɔwula min ɲɛ fɛnɛ mɛ ye a kɛla a ye kan fɔba fanba ta mina bɔ la i b'a fɔ i kɔrɔ a di sila sɔrɔ mɔ tɛ ɲɛfɔ ɲɛfɔ sɔrɔ a la bon an na kan suyale don ye o de nin de y'a a kɛla fɔ kuda ya a bɛnna kangbɛ kurunolu ni mantaya ta ma le teru o kɔrɔ ni fɔkuda lanada ka bɛn kan yɛrɛ waɲa ma wala kala ila kan sariya minnu ye a dina kana a sɔrɔ ka bɛn olu ma teru fɛn fɛn tɛ k'a la fefe ko i b'a wali kan ta i kɔrɔ a tɛ bɛn na lamadɔ dabosina tan na kan dɔ kɔni tɔ minnu ni dabosina la wala fɛn minnu ni dabosina la kan wɛrɛ dɔ hali b'a n'a di n ko hali dabosina b'a la k'a fɔ k'a fɔ ɲa komi n'i ko se k'a fɔ ko a tɔ di Belgique misaliya dɔ ziki mɛ yani y'a fɔ ko ziki ani k'i fɔ le fefe ka sira bila bana yo alu ɲɛ kumaden nu bɛ ɲamɛ kan kɔrɔ an de kura wala nkoya yo min alu ɲɛ kumaden ya o dɔ fo ka fɔ kura ko jatemina ɲajɔɲɔ ma le yani ala don tɛ kan dɔ sa adi bɛn kan ta se ni a ɲɛ ye ɲama a ɲɛ ye cogo ma a kana kɔdɔma fana matiɲɛ a kana kɛ sababu di kumaden kɔrɔ min le kan dɔ ka wuli matiɲɛ wala ka basan don o ɲɛna o kɔrɔ a man kan kana kɔdɔmanfɔnya ta a dun man kan kana kɔdɔmanfɔnya matiɲɛ a kan ka kɛ a ta fɔnya kura le fefe wule na lɔtɛ lolu kɛla kɔbalon kɔlon kunulon ani bilon ani sinilon ani kɛnɛlon ani kari an bɛna fɔli ye n ko an bɛnba la lɔtɛ ko tun ye lakurukurula le ka bɛn duba min ye tinkulun kɔnɔ duba min ye an na tinkulun mɛna komi région mɛna koni sonjita k'o dabila le ka yɛlɛma marakalu ta kan ka sɔrɔ an don b'u bɛɛ ni marakalu tigɛ ɲɛ kelen de ma bon koni marakalu fana na arabulu t'ale ta la sa a bɛ se k'an ta kɔdɔmaw bila kama sɔrɔ tinkulun bɛɛ la lɔtɛ tɛrɛ lontɔ tɛrɛ fɔla ka bɛn i la duba yiri k'ale ma o la duba lolu ye région mɛna o la lo ye lonnolu du wɔrɔnwula ye région mɛna o la lo ye lon wɔrɔnwula du tan ni fila ye région mɛna o la lɔtɛ ye lon tan ni fila o bɔ ɲɔnba de na marakalu lɔ la arabulu ta kelen fila saba naani lolu n y'a fɔ la ten de bɔn a fɔ k'a ko lahadi tɛnɛn tarata araba alimisa o le fɔra n ko dɔ kɔrɔ de o le ka marakalu lɔ tara ko m'a kɔrɔlɔn ko de k'a la baara o ɲama ten hali n'a tɛ taa kɔlu k'a kɔrɔlɔn ko de arabulu b'a deli la kɛɲɛ o la olu fana ye mirindi somɔyani b'a belebele ye di
otuma son ta ko le tamtun kadodi mande o fanake sariade oho sa man sa ba la jamaril di be di ka alom ka be lon kele ma jamana fambe o koni ulu telebra temi hakana se unko sindi telema adu nala sona dunya tana nala banabi wa doya anka sanji wa damana manen kam no tamasi taro oro motisi woro kafoko ite wulki nyani suya burade muna kabazura mbuni mamade kisi ne maye o wulale sunoro londro kasra nyakse wulene kurukuru anyingana hukuma ko gbalu babra su nyara bulla muna kabazura ko yajuju ni majuju labala hakato akunya kabako ya warane muna ko ba ko dawo ne so Allah jina akuni ngara nya susuma yajuju ko ni majuju ko ni akene ngara bo do foliye afola unyama ko mongol luguli menkene monarabu kama wala skama jamana kama ko mongol wulle akuni ngara nya susuma ko ni wugula dara bulma ko sebe ko ni o fona ne kwali kemala ban tomasre de ko abra sunya bo ano yo sanyi wakele kemenan ne doni bo wuri ki bilebele da na ke o kofe bo mwenazi kenen so gitalu tele wulle ro kaso anni to wulte nyon kalama mwenazi wati wo so gitalu kafsa tre europe di wati wantre saria men la tamala wati saria o be kende kateme europe takan muna kamasron francila saria men déclarer ka foko droit de l'homme saria ni fenwulu o saria femfen wodi man ta ko ndaw nye sanji kemelulu jate obo anglais ta o men fologre francita nye man ta ko ndaw nye sanji kemeflan dore bon an sira ka sanji kemelulu ke anna saria wulle kono kaso an wuri kine babele ko ni kana sen kola kana sen kotoro konna o koro le halbi mun na wulida ko di sebena o bolo man ko bo kondo anna lon tolu nyayini na wondo ka lusuma anna mo ba temene no ta Kenya o ma sadi sila soron kando o kene nyanyi mane kan bi nko le sila lon saba fola biye kaban ka lon saba fo biko ka lon saba fo biye kaban ka lon saba fo biko o ye mun di afo sise ka fo ko kunu ani kuna sinin ko anye sila fola ko sinin kende ko otuma saba ko ba fara bikan yalo brake woronguladi akado kando men sila o saba nya fola akada kansu di bon ado mane jamana lu atlebo o dia fola ko kunun ko ba mba kunun ko ba me odijo ani kunun ko me odijo ani ko fara kunun ko ba o ko ba lon tane o le ko ladan ka lon la kan sadi sika ke lon todi ka banka kunun ko ka ko lon ta o ma ka ban kunun lon ta o ma ko ne ka alukama sire lu yelema bo kunun ko ba ku ke ko ba de kunun ko ku ke ko de kunun ku ke kunun ni sadi kunun di bonyoma bon bisa biye afra ko bilon ko ne ka ke bilon sani biloni bonyoma bo sinilon kake sinilon sani siniloni bonyoma ani kake kendeloni kendelon koto anyama unyama ente koni komi kari o labara mande jamana do kodoma koto anyama ikomi ayinyame ka bo buloma kayini mfana kera watola nhakilla abra sila slonte bela dene mo site feirala demizanu ire nyina le kayidu yadamna da atene orofanye hakili slona anna koluma kabe alanya ma tigiya buloma ka ani kan yire wanya benyoma otuma anyeke wokalama akolo ko fomo ye a hakili to le kamasire mafando ulni anyondolu fana dode okoro ki ijantoro bo kudalada mankan kana fo kana koroma do fonya susuka manganga ke ba bien ni bien ladanda kando tene koroma bo kando koroma yalo na fara ko kamasire kotie yalo bien ni bien perfectly ko ni kana lo men kala ka foko basani na doaro aga duma kuma ni sama kuma lada ko so kono ni kono bulo sala ni sala furu ni furu kata onyama o bela dana nya ole kan ko ni kamasire men la kando ulte ayila fedi bo kamasro altolo kadi ali abena den la sala kamasire men la kando sa ulukole ko kan kamasire man le kan fantan le kamasro ko kuma tal kono annu ngalo so kuma yan kono bo ambra fo aluye kamasire ma menu alu lawriki fangaye afame absira ka fembe tola ko ni kamasire temen no wulle ma se ka fembe tola bo ni ko sen ka foko ya fola ka foko ji do la fo se ko o le ji tori o ke tiya disa o ke ji tori to kando ko ni nyaji ibo fali ali togre fo sanji ibo fali ali togre fo
atodi jibre ibo fali ali togre fo kasrono eba koro vers la fa ni nkilenge na bela no kasi kana kuka atofo ni manyina tokle ne fotama po kasrono o men foto amawde hakilla we fengelen pele de utato ndi nyasusuka uran tai mendi ka fengelen tola abaye fa mem to ko law ka nyaji ni sanji ni ko ni taji ni fingel to ko do ul mafudu bato sisrom atodi pena ante ya ka foko an tolu critique bo kambe urkine atanyale ma ba mawul mako sisa urkine atanyao kan ko ni fana ita londe ça fait yeke sila kene kan sila kene kan wuli mina ki fadido o ba kedi nyaso ila kulma oro ateben ko uduke dodi nyame ko ko sama kuma den flane ateben ko duke dodi nyame ateben ka bilon fana de onyale oro bilon ani bilon o yambulo ko man bo ye pile de anye lo menori ko de ba fa ko bilon abra fam furu la nyoma kaban o tuma abra ke fogura de meni do tekle bon wala ka kunulon ke kunuloni yala o tisebena fo ya fole ko kunulon wala kunulon ko de kana ke kunulon de bon hamante kunulon de bon bari nsana ko afo moto la sala anna mantaya ni fogura lu maba bon hade anna mantaya ni nya fotola an ko mantaya ni mantade ni mantalata ni fenwulu ngo de fogura de kuna ladane ka ben kan kenya me makodoma bula wulne ne sadi se ka slasro mo kana fe kumala oho oro anna wala da ubra loye wala da me yani mtusa wale ko kuma ya kuma de nu do nyulma tuma kuma ya kuma de nu do nyulma tuma altumalo kuma ya kuma de nu do nyulma tuma okoro frazi e kala nyamen kan kuma de nu do nyulma tuma ka fendu lada ka mirido nyafo kuma ro anna kuma den fla tunyona nya fen kra na kodoma okoro ka kuma den fla tunyona ka kodo klem fala eko mi islama muso ni islama muso bo kuma den fla le ori e ba lufo iri kodo fla yala o faida ulukakan ka kurufa nyonfe nyamen kuma yaro okoro ate yimi ulu tronde alu suya menu e kano ulukan ka la de nyonfe nyamen kan kuma yaro frajido wole do nyulmali kenya de okoro wole ka alu classe ko juma kaltun tu nyona ko juma sa miri di se fola kanya bo iba emiri fo kanya nala sona atodi me ya mena ofrada anyaye kanya ko ni ka emiri fo nyama mente nyaye ukoro le ka fo ko ibra do budun ani ibra do kura wala kala kan mente nyaye la aflo ko da do kura ne ko so arabu kando afo men kala ka fo ko arabiyu wa ajami wo le ka fo ko arabu ken kuramba kan ko te sebe na fifife ukoro nko fola te femfe nyaila we daro kurane ni oro tunyana nya misen ubeye nala ataledi katre tunyana liba kono fretete ukoro anna fo ngo silama muso nika mafla wala krosi asushama ne kando kuna albaken nala kando aludo nyulmala nyalema kuma di se nyaila nyamenka lamado dafanya kuma de gbenglema ani gbenje mama ani kuma ya adutuluma lo Kenya wala ikalo dafanya weyele kuba ko yume amana kalo wole ana fe bedo do manendi ana kuma de do manendi men ma gbenglemo gbeno yen sira takle sira takle ana kuma de wada ben dale blani kuma ila kuma de wada ben dale blani ila kuma de wo ibra dabla kuma nasla ke inya kadi ne ba yekuta ne ila maledi inya kadi nike basite wotuma anya la krosi anna kano kuma de mbe do mane menuma gbenkelembo ikomi mfa wala amana wala ile kumanyo yalo ogben oye dafanya ale di onyama bo kuma de gbenkelema yalo ofana kuma de nedi adana akada gbenkele ni gbenkelema bo gbenje mama bo gbenje mama o kada gbenkele ni akada filade akada sene akada yirikade fetala ani kuma ya foka ta asi kuma de dakundo kata asi kuma sen dakundo kuma sen efene de frazi sema ba tu yona hakilado fokama frazi sema ba tu ni yona
hakila do fokama ikuma nyo di menya ikuma do gbero hamante iba sebe akrama di se ka menkra gbero ka anyaye bon ayele jo yo ni anka anna kumada ni siteri folo jatebida anda ye ninya bon yalon alu nya no siteri folo men nanka ni jatemna anna kumade fla tune nyona feun krana kodoma faida ulukakan ka kurufa nyonfe nyame kumayado bon ni ye kumado le fonene ambe kakan kam ambe dise menyera andana anna kumade fla tunyona nya feun krana kodoma faida ulukakan ka kurufa nyonfe nyame kumayado yala anya fe ka kuma oleka bon ni ka ala krosi asebene ya ko anna bon anna me odi yalo antese ka ando fra nya gole sima muna kamasron dafanya kelene abraban akoro fna dila na me odi oye bosulan sudole di ikomi anka anno hakilla alburu kran kodoma wala aka ko anye menu kran kodoma akara kadi wo akara yedi wo akara nodi wo akara nadi wo ulbela dena nyon kodonyole di menu kakan ka yoni mina we kelen ko ni ka anna me odi yalon mra wole koloyani o ise mbaro bo ni ka krama fele ye kra ila fo yoro de doya aha kra ne koloyani ni nokono o kra ne koloyani ni oh bo kuma me ye temani ye ni na krosi wole ibaza ko anna ituni se ka fodro ko anna men krana kodoma ituni se ka fodro ko anna men krana kodoma udonya ko ni halbi munu kuma fola miria fola afe ka miria fo ka femenu preparate afe ko le bela de fo klini woro fo ya fola woro ko anna kuma den fla tune nyona nya peunfe obake abrala kuma ire fo ka banka akoro fo ka fasari akono woro kuma den fla tunyona nya peunfe krana kodoma koro anna men krana kodoma nin koro ile kuma den fla tune nyona okoro men bela dene kuma den fla tunyona nya okoro le meni bon feunfe ofuna koro le be kamasron wele sebe ni nyina bolite okoro anna men be krana kodoma ni aluka kuma la krosikanya amena muni ka kuma den jema bla men be noro afo yete ka ko men be meni kuma den fla tune nyona nya yalon wole blane men noro bo be meni feun wole blane onoro kuni naluka la krosi meni ye kam mafare men ay kam mafare dia go ya men bla to anoro ubal tu nyona nya susuma fo alfra ila banka mafare matame sitoro ngoro ko ni alblane men noro fo e fra ila banka mafare masakuma dwa bo be we kan labrare ni oro halbi munu feun ofana wo nyale ma okoro le ko folu dona yeke nyombolo nyale ma aldise kuma den kufoden fla olu koro idala nyamendo ka folo la banka mafama ikomi ka nyona nya bo ulblane men nolero ka ula banka mafama ka toklen la banka labrama toklen kula banka la koro feun bo blane bere noro foko frage kan labrare o flale doye men ole nya fona ni men dine blane o noro kuma jide do gbedo yi be dine blane o noro gbedo yi asiaba no sani se ka kuma ni famu kanya ninne ko sise ka fonko mamadi brana yalo we kuma gbenani koni natrida sen ka foko elema mamadi no koni ika aburingelo wala ika dengelo wala ika akoro lo ida fo sen ka foko anya fo sen ko mamadi buringe wole nanensa anya fo sa o tole ka foko burama mamadi buringe tole ko burama koni elema burama ya ila kuma fola menye o ma burama wolo ko ka mamadi lo men woro ya fola le ka foko mamadi buringe brana ni ko fo halima burama to fo hakila de hakilo bo ika mamadi kirelo
mamadi buringe brana wala mamadi buringe burama brana ora anda fo ala haka dunya sibe Anthony Zafla kafongo burama brana wala burama ni yekele na tole ni ko wo yekele na tole burama brana bo wole kama sere buluma mbafo tonoro bla buluma yo ma nya fongo abrana koni mamadi ni ankole sa mo même ma burama jere long iri se burama nya fona mo bode nya su kan iri se o be la barala yoro ni ndoya kafoko mamadi burinke burama brana na kire iri burama tofo wala mamadi kodoke burama brana wala mamadi kadsa finge brana wala mamadi burinke fadone burama brana na tira ka ko mamadi burinke ko fadone ni nane halbi munu iri fo ko ibake fem bla burama ni noro labana hakilla o bela den fana kan laban kan labrale ma madama alubla ne burama le noro kata o nyama bawo kama sire yele mana nyame ka kuma lu do nyuma nyado anna kuma o dakunero oro andi se ka fem fla fem sababla na fengele noro oro bla nyoma diame al ninyonte wole akama sire ko di ka be laban kenyama woni ayi anye nyom famuna tuma be hari nan na kamulo no boni nyoma done wala bage anna kan gundu ye kama sire ko do fefe oro sirala ni siratalu o lycée falen ni inyona ko ni sirati mewola bo ayilo nkana na kuma basan sirati mewola akana ke sabudile ka kuma kodo yelema ni kuma kodo ma yelema fetala oro mamri burinke burama burinke meni nan ko laba ma fle anye labrale yela ula bo ko so muna kamasron albla ne menoro we labrale burama ne nala akete na dunka alate bo adole fnaye bo maninka ye fasiamanti le di ani nasiamanti o ko so ya fla ka ko mfa burama mfa karfala mfa sirige mfa karsa o ko do faulu bela de ne kilina tole di o ko so ya fla ka ko mfa burama mfa sirige Efe bidia ido fo ko tunyo na ko kada bo labana mtusa koni ifa jire mtusa ni na kelene basite ida fo ko mfa bo anye kamajila bla brane ne bla lawlaye muna kamasrom ato kelina to o kamasre le bla ne fa jire fana laye note ni ate ka fo ko akenya suni ne anya fola le ka ko mfa muna mfa kamasrom ni abura fa ko ani na ko wala ba anya fala ngonde nkun nsen nanya mafela anyo beila kama pale munanyo beila kama pale koni mfa anyo ila kama labrade ani na wala mba anyo ila kama labrade dogulete nkufola ye fasiamantini na siamantile bo moye lambela atodi ifa silila ifa si woro ifa la ka bela de ifa de ani na la ka be fna inade koro meni mo mama ol tekleni mo mama fla ol tekleni u be fola kama fabulo lema andi an haklitoro ka ben yoro lema oro hali bi munu oro kuma ya tonyone mu meye nyine di ko anna membe krana kodoma okoro ala tonyone ne meni ka giringa no bala bo ante se fengule bola menam tu kuma do woleni oro okoro le mo se kuma fola ka manya moli se kuma fola bana ka do to mon ka akese finge ka adodo akoni abake manyala oro foka manya fele la mendi ben ablato menoro o udrone ako ko fana ikalo sirre kodoman ye tuma kala ledi tedo ya buluma afo ko kodoma ko kayi kodoma ko amra ba krana ko ye kala ledi tedo ya buluma
nyetun wala kotun adise na la nyefe kuma nyefe wala adise na la kuma kofe okorale ne da fase ngo kodoma antu yo wala senero ko bi antu wala senero mtu anyola kranga yorode na do kidi afna ida foko antu ye wala senero kodoma okoro idise so la kodoma ma ka laban kodoma ma okoro ay munedi anna kuma nya fo yoro ya anna kuma den fila tunen nyonanya femfen krana kodoma afonen kaben kodoma ni tafan filaro kodoma ni tafan filaro wo kala suwolu inara aludinye fe inara alikofe ima feke utetradi oro moni mote bla la nyona oro nya susuma bo luli hala nya ole ka balu kodo dana tenene aha ulanda kuma nyefe andara kuma kofe utetradi koni kuma menu kan ka do nyuluma nyonfe amankan kana bla ulle tema ikomi anna kuma den fla kodoma tunyona nya yala tebe nya oro meni men kaka yoro me fuko bla ine oro anna menu fulani eba din do ta se ka ba yoro do ko hadi yoro gure kuma di pesa aha alo tuma ga tagade ali hakato ikomi bi pedanto na ni kodo do ni wuli na kala anya do ni la bitan ga bo misentan ni do ni kamna adu bate anna kuma ya ni do ka bo ado kuma sobra ban tuma la tamin fola kakodo ogoro anna fo men kala ka ko anna men be kra na kodo ma yala ni ka kodo ma fele wo tuma temina ne fola wo etuya koni anna na men fola yoro ndo yare yala wo bosula ne di men ye tuma fola kelife ogoro le kodo man na ne ka kuma do kene sunya kudari ani ka kuma la Kenya no te anna men be kra na ogoro le antuni se ka onya ye o tuyala kama so na braba teminen fola akodo ko adum bate anna kuma nindo ka bo ado kuma subo braban tumala tamin fola kakodo atobra to ko anna membe krana okorole anna siteri flow ni ka mafre ibabara giringa ni fen bolado abera mema wole anna membe krana yalo tunyona nya misen nato nyinule men kodo kono aha afolo kuma den fla tunenyo na nya anna men fulani de menwo kuma menu nana kibla menwo noro wole kuma den fla ani tunenyo na ani nya lojulumali lajoron konyima okoro ka kuma lajoron konyima kalu tunyona balu haketo anna kama sele menu krana anya mafele uluna men kala le halawdo ulu nyaida do kuma den fla o fla afo ambulo ka fo ko fla alinya lo fla do laban kamaji labranen keda kamayele labranen ni ako ko fla laban keda kamayele labranen ni komi kuma den fla nyafana fla duma kuma la su nyabori koson ikalon fla meni fla tun kan kake kamaji labranen ni muna kamaji labranen kama sɔrɔ ni fɛn tɛ a ɲɛ bɔ duma kuma le fo a to o ɲale kan koni an nana ɲadi ale kɔfɛ ɲa n'a kɔ a kɔfɛ o kɔrɔ le a bɛra kɛ kumaden do ɲumanen faradi o rɔm tun fo ka a fɔ le ka kumaden fila min anna kumaden fila tunen ɲɔna ɲamen kana fila ni o kɛnɛ kamayele labranen dile yan muna kama sɔrɔ tumen nane ale kɔ duma kuma ale odi duma kuma wole kɛnɛ saburi ka fila k'o yɛlɛma ka kɛ fila bon n'an tun ka kuma lalɔ kumaden fila ka da o ma a tun to fila dɔrɔn ma kamaji labranen ma koni a kɛnɛ kamayele labranen dile muna tunbra na a kɔ a y'a fɛ ka wole fɔ yɔrɔ nin dɔ yan tunɛ kumaden fila i b'a ye tun kamaji le yan kamaji wo o de kɛra saburi ka nin na fila yɛrɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ kamayɛlɛ labranen di ka bɛn an na sariya karamɛ ma
nya ida do akolo ko kuma den fla o fla laban kamaji labranen keda kama ile labranen ninya ka ke fla duma kuma la suye bo sunya bo ko so ande a haklitoro tune nyona yalo nani o mafana ne oye kuma dafa ledi mafado ko oke la di lambeli koson okene la di lambeli le koson nya na ko ako ko ken na di ko ninkakan kake kuma dafa le na le di ko ni ale kara la di na di lambeli koson nya na ko ale ko yomi ayenya menkan anna kuma do yanko anna kuma den fla tune nyona nya ele ni maflete tun bon nan tun ka an lawyer amma fentu ala anda ko tune nyona atunike kama fale de labana kafoko anna kuma den fla tune nyona antunda to kama faya ma onya maite kuni bawo amma an lawyer fo antemintole ansino oro dia gwa fuka ko tune nyona nya oro ko kama jile ko nanye dia gwa fafa na ke kama jile di oro ba fa mentre ali laudi ma fa odi mata kana labana muna kama so alubla ne memme noro alubla ne men noro o ma fa ne oro fo ali fana tuye ma fa le bo I akokonya lojulumali lajulon ko nyima nya lambela neodi okoro ko nya lambela neodi usama pumado mbeye kan mafale di malondo okoro chugo ubela dene labana mafale malondo yo foda mbulo nya men kan kakoro muna kamazro anko femen lone ulabana mafale ma oro men lonente ulabana labrale ma adon lone itisika menfo fo asro ibra lon kaba adon adula ne men noro ilo babla men noro atodi fi malone meno akara oledi ulena to noro blal be kala kan labrade muna alta ne kle na tolle noro amru nya fo ali ko akawo ko nka anna kuma ya folo o nya fola nya men kani kuma sensite kuma sensite okoro francisiement site kalu fra nyonka nkodo mendo nyulmanente atanyama nya suninka kaben kuma sen kuma ya bumbum nyanko balilu kenyama okoro kuma ire style kan ko system men kan nko kuma sitien atode men composite kenya men dolukan kenya men doluma kabe mirina fo tolama men la foya ye kuma jire tiene de okoro ni aluma soro ado okoro aditien bon abese ka ke dogolelu frikene ko tumaro men ye nyafola molien eda asubi hakila ko a compliqué ne ko koni ko dul fra be ulu frikenen te halikele mo we la le keneka afrikenen fana nyami te adonyuluma nya o kela atodi faniadi okoro hal na frikela fana yella la ko tisika ke atodi wuyadi tinyale fase ira so elle tisla la sara bake yota aka nso ado boni ka fosise ko aka nso ado yalo we kuma simple dole o kuma ya ni kuma den beye nyanko bali ledi kuma ya ni do koro antese ka foibo kuma ni na kama so nanga do bala atese bena kala ka kuma be fone ne kling akoko ni anise nyanko bali kling be fola nya siama ma kaben kuma la makoma ora akanso ado meodi anise o fola nya siama ma kaben kuma la makoma yomi ka tono bladu to lankenema ikomi ka fose ko kolonka nansari so tiado kolonka nansari so tiado yalo ibo fo yalo brala gbe ibo fo kolonka nansari so tiado okoro kolonka nansari so tiado ora re krebelori okoro to no blalo anka no blala baro kana tolli okoni todo tene ulu koko katoro tene na mojate to nodobla nendi yo kolombarinke ka nansari fa so tiaro sisen akan so tiaro meodi ankonko kolonka nansari so tiaro
koni anya fosa atodi mena nanseri sola tiaro se kulumbaringe lawdi ukoro kulumbaringe ubese la fana ale a kilimpe noro ka foko kulumbaringe ka nanseri so tiaro ukoro ina pengele ne blala anoro tumadola ko kulunka nanseri so tiaro koni flana no kulumbaringe ka nanseri so tiaro kata unyama kuma ya nato ni bedi ben ama ikomi ka fose ko monson fabomba frantuman muso nakuda ka siraman barnen kuna bili so tiado anna men kolalani ka foko monson fabomba frantuma muso nakuda ni bera dene ye ale nya foko doni bo ya fula menye ile afele ka kuma foka do kene bo ka foko akanso tiado ele duma awlo oro ele ka melo fa atemi wulu sila le fe akolo ko monson afulo menim ni ka monson lo bo monson fa boba ika monson fa boba fra lo bo wo fa boba ye frantoma ne di bo ko ni frantoma ole muso nakuda ole ka asotiaro okoro aka femel lo yetem na sila wulu le fe ka nya fa akolo ko monson fa bomba frantoma muso nakuda ka bo ka tese mayele mana wala idi ka kodo nyol bla iro do o tetrade sirama barinen kuna sirama barinen kuna umme woni jo ikome umme ni jo keba to o fana kana abulu kuma irika ja sirama barinen kuna bili barinen kuna bili mutusa aka wole so tiaro oro fe irika le fana blane nnoro iro ndo ya akodo kuma ya kuma den basie ya nya sukan aludo julmanen ne kamasire la bolololololo okoro la aludo julmanen ne kamasire la bololololo ba anka fo me kala ngo aka nansere soti aro bo ni ka mafele ni mu me memblane anoro obe kan labra fifi bo ka yalo wo yebusulandi anka ka sulo nkoro ma obra ban kuma te wokan sirama baringe kuna bili hal na tungi da iri bili fobelto ka foko sirama barnen kuna so tiaro atuni be wala sirama barnen so tiaro atuni be kataw nyama oron mba ni kayejo sukulu ni donklilu ni dado ben kambalu ye diala tolola abete kuma denu tunyona droni tende okora anye sukumen mena ananye donkli men mena saliful ni anna jeli nyaralla kol dronte kuma denu tunenyo na droni wo nyama entre kokoni adonyuluma la jolonya nyonko nyakelema wo semba jele le kumaro okoro ka fokoka aludo nyuluma kunyma mendi se wala nyame kol semba le kuma fonya la diaro katrete sukuni donkli luma bawo dabona kamale kosa dia ulmenu ladia dabone akama nka mole adamu be sorona menka kuma de nu kodolo menka vocabulaire lu kodolo ko fra la joloni donya ni aponya kan lombuluma okoro donc la nyanama wala sukula la nyanama adonka kanlo no ka la jolon dam na jeli nyaralu ani fingel ni fengulu ere buda fo ka fo ko nini kangelen fola koko ni kotu ala follo menu fola ni makabane ko sube wala kala kurana ba kan kunyuma kanya menu arabu kamena idi kasiu tamay sitaro ado halimente kurana jiredi ifana arama kam fana ba fo ila kanu mo kasi na wuliro ni may na tekas la budu sidoko bo men fola ika ko la wala nyame ka bo ni men makam kuma de nu lonsa odi awasado kuma fota ko do trondo kuma fota ko do trondo ki wasado ro utenda munsoro na afokuma nyimala kama zelu benyomali la wuliro okoro mema kan kuma de lonkanya uyi wasado na kuma fota trondo wala kala wali kan ba fanu ye anu ya nyanyi na la kodo munedi kuna ante dia sisro nala bo antana kasilado bon antana seka ateka anyina yelema ko fana suwodi komi iban na kan fanya anya silaka anyire nyamga bo yele ni kasi be sukle adu nyon ale yumi tefla te kono ni to te ko yele ni kasi unyawo de kan bo ko so adu sila yele mana nyoni akola komba kan member suwulu taye kumado donyulu mali bololo drone di ka ato ama la jironi Kenya oro oro me ka menasa
kelen ka afo la jolon kuma gbe kenya ma kuma den fodo krew yo lera do kran ikalo mo keli ka corona kran o nyama ka be fo anyama hali ma fo kanadialo yala kuni kuma lu sinen ka ado yuluma yo mi ani do serlo bo ani la selikano ikomi sabe ikomi dantele kuma balu nyoye balu dantele kanu lu sebe ulu dima yo do kran yala kuma kenel lo anyi nente ki kanadialo koni ka do kran do bo akuma lu do yuluma ne ka tunyora koima ani dado franyo ya kambilelu kadre kamasre krakuma jatembira ado kuma ya ye wala kuma se wala kuma se ye sisen kanadia kuma tremen dodi idise ko do kra kuruna dia kra lera molo mari wala kra bilena bilebeli mol dise ka kuma gbansa na me kaso ma fo donc do koninka wala ka kuma ya lajuno nyado ma kamasre krakodo ka daba kama ka kuma dula dan nyado kan kamasre formu jire do ko kamasre muldo kato anyongbele lajolona nyakele mukan folo la kuran koro ko ibaba folo la kota yena duguledi ina ne dugule mendi ye kuma gbele le fola koni anana ina kuma gbele men fola odi oni folo la kamasre lu bela dana composer nyakele ma koni ka kuma denu dron mafalen wala ado ka kamasre do nyunuma to anyama kadawu wala asiamano bawo krako kele masaile yo sukulu ani donklidu ani numbenu semen laban bene nyoma hamante ani ul nyondolo ulu kono kuma do fele anka kuma menu fola ni saydi la brewda ke otuma ko ye ulu kono kuma do fele bon ayenya men kani bo amra se ya ni ala sondama andi anjija ka da yuro ni doti sini ngakilla ni atodi do ndina na sira ya bawo sininta tumaro ani na se sukudoma aha bo sukuni ni ngara nakra musulu anye adela tula kosbe adela tula nyajire ire ma wodo bene nyamen kan kabe anna li hala minuma ani na wonya fo sini wala dado ni alasona anye dayante wani fana men longo ba ke sukuro wala donklido hamante dado ben kuma ba bilibili do anna kuru ni nkona ya atetana di ulfana di se ka anna kuma la sira anye sini akuna afrika na kosbe kuni kan kuni tewani ko boni ka me ko miliku ya dogule teo atodi ila kan lon kanya ka ban ka se ka emiri la se kanya bo an la kan no kan kama sire male dia go afanye ke ulu kala male ko yani anyewa sa kitala ka men ba ke sa alu fadi do fule anya fele ka fodron ni ka jatim na sisen yana anya se anya fo masini salati bere fude sulumana kante alu tulumalo pempeya ni bela bena bana tele makabanka bela ban tema mande nu masansamba inyonte longoti bate anufe ni te amra ke kolona di nisrate ibu nisra balia kakante kuma oye tuyale di ani alate ha ina men kela ni wole nyonte kambe hakli lo ni bote ka kunum bala woyo alute ka hakli gbeya balante molu haketo dafrayate abra kunfiya la ka akanate peu na fo ni eletunte sa nko fola du la kunumbate alesa ni solo mana kante alituluma lo kuma alesa ni solo mana kante ko ni solo ni itumana kango tunte yemtu atefo ina kodo mutu ko kante isanye leni ni nyasumate wala wuli nene ka anatete ko ka anatama ko nyuma ise ke kuluma bato amamente fo njulu ni o maso sonyate kuma la sunyaro abanko wala ako ala kanoko alesa ni solo mana kante atefo ina ko mtuko ko kante nika akoko ni solo mana kante solo na kante le renya foni ko no akoni kuma dole ya kono meni do tekleni atunto labana akoko solo mana kante te kana maloso ukoro labana adara se ko sulumana kante le din fasai koni ka sulumana kante kotoma fo sulumana kante te kan na maloso okoro ka moto kotoma fo nenge italo kani koro kuma la sunya do mele ye hakilla bara ledi ani kana mele ku ya fanka la wara koni bawo antara se ka be fo bi
anda na iro me odi andi da yente na la sona sini andi tone wulu nyafo ni ala sona otuma li Kau kata kena dia maro. basi atuto sene ano kaduto adote so ini sini aduma goju Kunje aba jane mama de Itu mana ada kata. eka kramo masire ya ofraka ala sukulu mamba la ulo fo dia dando Ajo imam. akajo sabati katama Krabango. namo Nena ingani bo ibulu dugura kafa ko le gangwa. Aita to mena na wala dadi be nyoma kodi Awa marame. Websa kulunje kombo kulunje ade nyini gali do yen ande ndi avec yinen kay rodole ma namo ni a fait un cas be ko ndenu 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 quoi ndenu ikalo ndem ma fande ba son ko ndenu ma fande koni ndenu Hello ikoli afo ndenu badi ndenu quoi ndenu ikaye ndenu ma ndenu comme je va son ko andenu quoi andenu ndenu le sebren tembulo ni ba ba yatala mbra eme ay ko bien wori kuma tunde ta dunu quoi that's like fodi kele gra afula te no te malala ni mo kene ka me afula te kama so den te sigla de ni ya susuma mbra ye kala afokan de bon ay nyakela dunu dinu aya kodi ida so ala ko sikanya kama so den ye ni fam ya afula ko den ni ma ya den fokoro ida ko ding kodi ka foka ko den ti en fefe atese fula te mbona Kramo namo lun towo iko se o mabaye ma ital fo nyame ma abena mi ma tenani talata ni femen ma folka salo nun to di to salo nun to di to mo kono kanya ikala ngongo anu le sila lon saba fala biyen ka lon saba fo bi ko bari okoro bile tema akoni anu silaman la jatiro aljama ko to sinine bari ni tolo kana wala okoro le ka fo ko sinilon ole sinindi otuma o kanka be o kanka be jumalema sinilon kanka be jumalema wala ni sinilon be na jumama do men ko na juma ya nyimane wori we alimsale okoro ka fo ko bilon we alimsale de lo men na la juma ko we mune de wole atodi sibili di woro sibili le kenelo no babo yikoro karile tamasitoro kenelo babo yikoro karile wala karilom ukoro lo men ko na alimsanye ukagan kake arabali wole no kala kunuloni lo men ko na onye wole talatari wole koloni oro ukoro le kobalon kolon kunulon bilon sinilon kenelon kari ikobe ala kurukuru lale damna dia tala koni kabe lotel lo damna ma lotel lo damna lo nyane wamri ni bena la jatimna le woro wamri ni men la kamra ba sila ya ni kara bukan jatimna akan ka damna la hadile ma ukoro arabukando akan ka damna kenelo ne ma arabukando koni koni alla lo folo ko na na lo flana ko yalo diyamri ni kurnen bena damna la lote bara damna lo ne ma bon man nyamra don kara lote damna lon kalama kayiso nyita telele muna sumawro nanen sumawro ka jonu pela jonu bole jon falbulo kamazron ko jomra siama ne jafoya fangala wala jamana kono ora
aka bela dene gbengben ka bela wa barayro kabanka molulada men to du kono telefe naluka momo e mata barakayro ele no nte tibilla ite yiro kono bena foi otuma di kolega bon okoson se bolo ka fangasron wati wala nyajire jirema akoni ale ka jon bo men ka jon falblo mana dia molye so ngitana na wati mena makasili samangara akoni bo aluka sanyi bisba jatelege okoson jon se da jon yala sho brari nyana doka koni so ngitaka jon julu le nyuro anyajire jirema ni men sa jire kunka la wo jire kunka ka ba mana ka lon fla bla koko di bulo moluma ulo kali jire nye akoni alni jamadi de furuba baralamtu lon toldo bon lon fla même bla ne bulo mol nyawde ali alla kolu kewma wole jatem na ne anna weekend bon lon fla o halbi munu anna karanta ba mele so wole le barla o ko so ni ka men ka ko araba ba ko awone araba ba do o ko ne ka ko awone ça fait weekend do o ko lon barabale lo me lo te ko do abrawo do muna kamasron kranen die bla la araba wole ma albabla araba o ma otuma aldina albisalon urala dina albisalon urala oro lon damna oro kanka ke sinilone di bo sinilon fera atodi bara di damna oro mtu foko se araba bagurema o kora le ka ko alla weekend alla barabali lon kanka ka araba ni albisale jatel buloma nanna barabali lon kara araba ni albisale jumale ye anna lotel lon flodi bo ko wa anna bara laban talatama otuma arabam dusa urige donyon loni ani finge telefla lote ko kabe jate o ma bilon wole jate mnala ikomi alamsa ko ni wole atodi sinilon nenge sinilon wole jate mnala ikomi londamna ka kenelo tula ani kari baba ikoro otuma ane afoka foko tenen ko balon ani kolon ani kunulon abrabam ijato lo wuliro anko nyaay alhamdulillah vai kunya na frate di joma il de matin ne brante adikra mamra bretema Ramamra brete kana babanya Ramamra brete konigra ila fenda fe ku kana bo Kango joy makaramo bina fi jumando ne Bangkok wa Bangkok joy makaramo ala jobu ka bamba ma musale ejane mobile adiche ama benike amesini ibeni kete ado kuju kramo ala allora brazo